Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de la première pluie. Les nuages sont de grands voyageurs. Poussés par le vent, ils voguent dans le ciel comme des voiliers. Les gens les apprécient diversement, selon leur forme ou leur couleur. Ainsi, les petits nuages sont appelés des moutons quand ils se regroupent en troupeaux blancs dans le ciel. La vie d'un petit nuage, pensez-vous, doit être bien agréable. Je le pensais aussi, mais ce n'est pas tout à fait exact. L'histoire que je vais vous raconter vous prouvera qu'un petit nuage peut aussi avoir des soucis. Donc il était une fois un petit nuage, poussé par un vent bien agréable. Il vivait sans problème dans un ciel bleu d'azur. Cela se passait il y a très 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 longtemps et la pluie n'avait pas encore été créée. À peine un peu de verdure apparaissait-elle sur terre, et il n'y avait encore ni homme ni bête. Les premières fleurs naissaient timidement le long des filets d'eau, mais sans pluie, elles ne pouvaient croître. C'était au premier jour du monde. Or donc, notre petit nuage insouciant observait la terre en spectateur éloigné. Personne ne lui avait jamais dit qu'il devait arroser les plantes, et il était bien étonné en voyant les regards suppliants que les fleurs lui lançaient. Il fit ainsi le tour de la planète. Les continents étaient déserts, tout ce qui aujourd'hui nous permet de caractériser le pays était alors inconnu. Le fleuve Amazon n'était encore qu'un ruisseau, les montagnes n'avaient pas encore souffert de l'érosion, les forêts attendaient la pluie pour lancer leurs branches à l'assaut du ciel. L'herbe était rare dans les grandes plaines aujourd'hui si fertiles. Néanmoins, le spectacle plaisait à notre petit nuage, qui ne connaissait pas la beauté des vallées verdoyantes, et il glissait glorieusement dans le ciel, croyant qu'il n'avait qu'à se laisser vivre sans rien faire. Mais un événement inattendu allait bouleverser sa douce existence. Cela se passa en Europe. Le petit nuage se trouvait quelque part au-dessus de la Normandie lorsqu'il aperçut non loin d'un ruisseau qui allait devenir bien plus tard un grand fleuve appelé la Seine, une petite fleur qui luttait contre la mort. Le soleil cruel desséchait ses veines délicates et ses pétales blancs déjà se flétrissaient. À peine créée, la petite fleur allait mourir. L'humidité même du ruisseau ne parvenait plus jusqu'à elle, car le sol était sec, le vent n'apportait pas de fraîcheur. Le petit nuage fut alors ému en voyant la fleur. « Il faut que je descende sur terre pour la consoler, se dit-il. Là, il était prisonnier. Comment voulez-vous qu'un petit nuage descende sur la terre, avec son corps d'ouate, fait pour le ciel ? Le petit nuage lutta, essaya de se libérer de cette force qui le retenait dans le ciel, mais rien n'y fit. Il n'y avait même pas un souffle de vent, et malgré ses efforts, il demeurait immobile, là-haut, tandis que sur terre, la petite fleur, doucement, doucement, mourait, comme une chandelle qui s'éteint. Alors le petit nuage laissa éclater sa peine. Il se mit à pleurer désespérément. Ses larmes, d'abord fines, puis grosses comme des perles, tombèrent sur la petite fleur, qui, émerveillée, but avidement cette eau miraculeuse. Le petit nuage, qui ne savait pas encore qu'il avait inventé la pluie, arrosa ainsi toute la région. La terre de Normandie se couvrit de prés verdoyants. Partout, des fleurs apparurent en grand nombre et des arbres poussèrent. Mais les autres nuages, voyant le chagrin de leurs compagnons, se mirent à pleurer aussi, là où ils se trouvaient. La pluie se répandit ainsi dans d'autres endroits. Les plantes se développèrent aux quatre coins du monde, les forêts s'étendirent, les montagnes se couvrirent de verdure. Le nuage fut bien surpris en voyant que la petite fleur se dressait fièrement, toute blanche, sur sa tige verte. Il en fut si surpris qu'il cessa de pleurer. Les autres nuages cessèrent aussi leurs larmes en voyant le changement prodigieux qui s'était produit. La terre était devenue hospitalière. Les premiers animaux apparurent, puis les premiers hommes. Poussés par un vent favorable, les nuages reprirent leur grand voyage. Et depuis lors, chaque fois qu'ils aperçoivent une plante qui a besoin d'eau,
Ils éprouvent de la peine et se mettent à pleurer. Et c'est ce qui fait la pluie. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.